Croeso i Aberystwyth ac i goedlan y parc. Mae'n noson o'r iawn, ond i ni yn gobeithio am gêm eitha tanbaid heno. Mae'n gêm bwysig i'r ddau dîm. Tîm cartre Aberystwyth wrth gwrs yn ei crysau gwyrdd a'r ymwelwyr Cei Connah. Aberystwyth, wel dyma efallai un o'r cyfleon ola i sicrhau lle yn y chwech uchaf. 2 gêm sydd ar ôl tan yr rhaniad. Ac mae Aberystwyth bwynt y tu ôl i Gaernarfon yn y chweched salfel yna. Felly fe fydd buddigoliaeth heno yn gosod y pwysau ar y cofis. Gemau yn ddiweddar yn anffodus i'r tîm cartre wedi mynd yn ei herbyn nhw. Wedi colli 4 o'i 5 gêm diwetha nhw. Ildio 2 gôl yn y 4 gêm diwetha hefyd. Felly dyw i ddim yn air goeli'n dda i'r tîm cartre. Ond os dim llawer o gyfleon ar ôl i sicrhau lle yn y chwech uchaf yna, efallai'r pwysau yn dechrau dweud ar y tîm ath ar rhediad mor dda yn ôl y mis Hydre a mis Tachwedd. Jeff Kellaway hen ben Aberystwyth yn dechrau eto prynhawn yma. A dyna Rio Amadi, bod yn sgorodd y gôl wythnos diwetha. Ddechrau'r wythnos yn erbyn y Dre Newydd. Unig gôl Aberystwyth yn y 4 gêm diwetha. Cei Connah ar y cymamser. Wel, mae'n stori arall iddyn nhw, cyfle iddyn nhw fynd 4 pwynt ar y blaen ar y frig uwch gyngred Cymru. Mae'r Bari yn ei cwrso nhw, ond yw'r Bari ddim yn chwarae tan y fori, oedd i cartre yn derwyddon cefn. A'r Seintiau, 2 bwynt y tu ôl iddyn nhw, yn chwarae heno yn erbyn y Dre Newydd. Ond mae'n gyfle mawr i'r cewri o ogledd ddwyrain Cymru i gamu ar y blaen ar frig uwch gyngred Cymru. Tîm Andy Morris yn wrth gwrs wedi ennill y cwpan tymor diwetha, ond y gyngred yw'r her fawr eleni. Tîmau yn barod i ddechrau. A'r dyfarnwr Tom Owen yn barod i ddechrau popeth. Mae Comic sy'n y gôl i'r tîm cartre Aberystwyth. Ac ar hyd y cefen fe fydd Goodall. Wes Baines a Ryan Wallacott. Fe fydd Matty Jones yn helpu mas o bosib. Yng nghanol cam a Jack Rimmer, y gŵr lleol, yn dechrau. Dyw ddim wedi dechrau gêm ers dechrau yn erbyn y Seintiau newydd, fis yn ôl. Ond wrth gwrs pan dechreuodd yn erbyn y Seintiau, ath y tîm cartre Aberystwyth ymlaen i giro y Seintiau. Felly mae'n argoeli'n eitha da, os ych chi'n credu yn y fath hynny o beth. Ond Cei Connah sy'n mynd i ddechrau ymosod gyda John Disney yn ôl at i olwr. John Danby, Disney a Horan, a Danny Holmes yn y cefen gyda Michael Parker. A peli hir yn gynnar lan, a cyfle cynnar iawn i Cei Connah. Y bêl yn dod at Andy Owens. A'r ergyd dro'r chwith yn un fymryn yn wyllt, ond yn fygythiad ac yn rhybydd clir a chynnar i Terry McCormick ac i Aberystwyth. Owens wedi rhwydo 8 gwaith y tymor hyn yn barod. Cawr lan y blaen. Yn chwarae lan y blaen y prynhawn yma gyda Michael Wilde. Bacare a Ryan Wignall lan y hefyd. Yn y canol i Cei Connah, mae James Owen. A fe fydd Michael Parker yn brysur yna hefyd. Cei Connah eto, peli hir. Wallacott yn trio delio'i. Nawr mae Wilde yn darganfod Bacare. Wilde eto. I fentrol ar y chwith. Gwaith da gan ymddiffyn Aberystwyth. A Jack Rimmer, gŵr ifanc, yn clirio. Disney ar tafliad felly. I Cei Connah, Bacare. Disney eto, uchel i'r canol. Wilde yn chwilio am gefnogaeth. Goodall yn wyllt yn ei gliriad. Cyfle i Cei Connah, digon o gresau coch yn cyrraedd y Cwt Cosby. Bacare yn taflu pel i'r canol, mae Comic yn gorfod dyrnu. Ac Aberystwyth yn dianc am y tro. Walker. Cyfle am saib. Ond mae Cei Connah wedi cychwyn fel y maen nhw'n cychwyn. Yn taflu'r peli hir yn pwyso gyda'r boes mawr lan y blaen. 2 flaenor mawr y prynhawn yma.
Andy Owens a Michael Wilde, ond Terry McCormick sy'n ar lawr ar hyn o bryd. Cydio ni gos, ddim yn edrych yn arbennig o dda. Bacare ar croesiad. McCormick mas. Cyn derbyn efallai clec ar ei gos neu'n cwmpo'n Lletwyth. A na ddweud. Ie, clec gan Wilde fi'n credu wrth iddo fe gwmpo. Dim byd bwriadol. Ond mae'n broblem i Aberystwyth. Andy Morrison, rheolwr Cei Connah. Record gymharol dda yn erbyn Aberystwyth. Curo nhw 2-1 yn gynt yn y tymor. Ac wrth gwrs i curo nhw yn rownd erfynol Cwpan Cymru nôl ym mis Mai. Ond rhyw flwyddyn yn ôl. Bron i'r diwrnod. Fe gurodd Aberystwyth Cei Connah yn rhwydo 4 gwaith. A Phillips, rhywun sydd ar y fainc yn y cefen yn fanna, yn rhwydo 2 gwaith. Un ai dod chwyth, un ai dod dde, un ai ben. A Bawd McCormick yn codi, mae hyn ddigon hapus. A chydig bach o ryddhad, dwi'n credu, Nef Powell a tîm rheoli Aberystwyth. Does na ddim golwr ar y fainc. Yn y gorffennol, maen nhw wedi taflu Rio Amadi, y blaenwr, i mewn i'r gol. Wedi chwarae rhyw hanner awr yn y gol ddechrau tymor. Pel uchel, dros ben yr amddiffyn. Mae Kellaway yn ymosod, a mae Parker yn hapus i ddelio'i. Rimmer ar peniad. Owen yn y canol yn trio darganfod Wignall. Wallacott. Pel hir, mae Madi wedi dianc. George Horan. Captain, yr hen ben. 36 mlwydd oed. Bron i 400 o ymddangosiadau yn uwch gyngred Cymru, George Horan. Does na'm llawer o chwaraewyr mwy profiadol nag e. Wedi bod yn chwarae ers y flwyddyn 2000 yn y gyngred. Clybiau fel Bangor a Rhyl hefyd, ond yng nghanol amddiffyn Cei Connah heno, yng nghanol popeth i Cei Connah dros y tymhorau diwetha hefyd. Cyfle fan hyn i Disney i daflu pel i'r canol. Mendes yn trio clirio. Bacare, lledd i hunan. Os na le am ergyd hefyd. Yn troi, yn gelfydd. Bacare, wel hwn yw un o chwaraewyr gorau tymor yn ôl ar ystadegau. 9 gôl yn barod. Wedi creu 7 hefyd ar dan i'r Cei Connah. Cyfle o'r gicornel felly. Boes mawr wedi dod mlaen. A ni wedi gwir, maen nhw gyd yn boes mawr. Owens a Parker wedi dod. Chwarae'n fyr mae'r gicornel. Wignall ar croesiad, tua'r postyn pella. Yna frwydro. Yna drosedd. Mae'r Seintiau yn croesawu'r Dre Newydd. Heno hefyd. Y Seintiau 2 bwynt y tu ôl i Cei Connah. Petawn nhw'n ennill ac Cei Connah yn colli y prynhawn yma. Fe fydd y Seintiau yn dychwelyd i'r brig. Yn ddisgôr ar hyn o bryd. A'r Barry yw'r tîm arall sydd yn cwrso Cei Connah ar hyn o bryd. Bwynt y tu ôl i Cei Connah. McCormick yn barod. Taflu pel hir. Tua'r ystlys wyth y tro yma. Jones i droi. Peli gobeithiol hyd yn hyn gan Aberystwyth tua'r blaen. A Madi ar lawr. A trosedd. Gurodd Cei Connah Aberystwyth gynt yn y tymor nôl ym mis Awst. 2 gôl 1, Bacare o Wilde yn sgori. Ond fel wedys i, mae record da gyda Aberystwyth yn erbyn Cei Connah fan hyn ar goedlan y parc. Thi Cei Connah eto. Drio taflu pel i mlaen ar lawr y tro yma. Mae hon yn Lletwyth nôl at Terry McCormick. A'r bas nôl yn
Un wyllt gan McCormick a cyfle. Efallai'n gyfle eiredd i Andy Owens. McCormick yn gorau rhuthro. Ac yn creu smonach o'i bas. McCormick yn clirio. Bale yn dod, efallai fod yna rhyw eiliad arall gyda Owens, petai wedi gallu rheoli'r Bale. Mi roedd y rhwyd yn rhydd. Edwards yn methu gafel yn y canol. James Owen, pêl uchel, pêl dros ben ar amddiffyn. McCormick mas. Fel na fydd dwi'n tybio yn weddill y prynawn noson. Cei Connah. Digon o gyrff mawr iawn lan y blaen. A fe fydd y pêl i hir lawr y canol yn broblem. Dyma un arall yn chwilio am Owens. McCormick mas yn dyrnu eto. Owens yn cam sefyll. Mae'n ddigon o allu ar yr esgyll hefyd. Ryan Wignall a Michael Bakare i Cei Connah. McCormick felly. I ddechrau eto. Ond yn uchel tuag at Amadi. Ond yw'r targed bob tro. Dim llawer o lwc hyd yn hyn yn erbyn cewri pedwar cefen Cei Connah. Wel, John Danby y golwr yn paratoi. Bron i bob chwaraewr o fewn rhyw 10 llath iddi gilydd. Felly y targed yn eitha amlwg. Lan mae'n mynd. Wild yn aros, mae'r Owens yn aros na hefyd. Morris sy'n trio creu rhywbeth dyma. Owen. Mendes yn taclo a trio ryddhau Jeff Kellaway. A'r garlam ar hyd yr asgell na. Sawl tro ni wedi gweld hynny dros y blynydde. Jeff Kellaway yn rhuthro ar hyd yr asgell. Falle ddim cweit mor gloi ag oedd e'n arfer bod. Fe roedd eisiau bod dipyn yn gyflymach i giro John Disney. Horan yn cwrso honna mas ac yn ennill y gic rydd. Nef Powell. Yn arwen tîm rheoli Clwb Bêl-droed Aberystwyth. Fe ddechreuai yrfa rheoli gyda Cei Connah. Gyda Bangor, dwi'n credu mae'r rhan fwyaf yn ei gysylltiau. Record hir a llwyddiannus gyda'r dinasyddion. Ond fan hyn ers bron i 2 flynedd bellach. McCormick eto dan bwysau. Ac yn trio darganfod rhywfaint o gymorth. McCormick ddim wedi setlo o gwbl. Wedi dyrnu cwbl mas, wedi codi anaf. Ac ambell i bas wyllt. Mae'n gyfle arall i Cei Connah. Tafliad hir fydd hi. I'r canol, y mae'n mynd. Aberystwyth yn dianc am y tro. Bakare yn cwyno fod ei gael ei wthio. Ryan Edwards yn dod ar bêl. A Wes Baines yn ei thanio ar draws ca. Bêl uchel arall. Owens yn codi. Eisiau derbyn i nôl hefyd. Baines nôl i gymoni i Aberystwyth. A fe roedd eisiau dde fe fod. Owens yn pwyso. Hyd yn hyn, amddiffyn Aberystwyth wedi bod yn effeithiol. Os ychydig yn fregus. Pêl i hir hyn yn mynd i barhau i ddod am yr 80 munud nesaf o leia. Wild. Cyfle i Disney y cefnod chwyth. Owen. Ymlaen at Bakare sydd ddim yn cam sefyll. Cyfle i'r gŵr drio creu un arall. Jones.
Dan Beini chwrdd iddi. Pêl uchel arall. Mendes yn cystadlu gyda Wild. Walcott ar peniad. Hwn yn dod at Owens yn y cwt Cosby. Cyfle i Owens. A'r dyfarnwr yn pwyto at ysmotyn. Owens wedi lorio. Does na ddim llawer o gwyno gan amddiffynwyr Aberystwyth. Efallai ambell i fraich. Ac ysgwydden cael ei codi. Ond Owens trwodd. Yn mentro troi y tu fewn i Rimmer. A Walcott y tu ôl iddo fe. Yn gafel yn ei gris ac hefyd yn baglu blaenwr. A mae yna gyfle fan hyn i'r dîm ar y brig fynd ar y blaen. Callum Morris. 9 gôl y barod y tymor hyn. Yn paratoi. Ac yn gwasgu honna. Heibio i McCormick yn y gôl yn erbyn y postyn. A gosod yr ymwelwyr ar y blaen. McCormick yn cwmpo i ddiluniau. Ac mae Aberystwyth unwaith eto wedi achosi problemau iddi hunain. Morris yn berffaith o'r smotyn. Fymryn. Rhyw fodfedd yn bellach i'r dde. A fydde honna ddim wedi bod yn berffaith. A ni ddegfed o'r tymor. Cei Connah ar y blaen. Ac yn union be oedd y cynllun i Andy Morrison. O'r dechrau yn ymosod ar peli hir. Chwaraewyr ymosodol ar yr esgyll yn gobeithio sgori'n gynnar ac maen nhw wedi gwneud o fewn chwarter awr. Ac mae yna dipyn o gamp nawr. Os yw Aberystwyth yn mynd i ennill pwynt neu 3 hyn o'ma. Cyfle arall yn y canol, tro mae Morris i daflu pêl ymlaen. Jones yn bach iddi dros i ysgwydd. Jones eto ymlaen. Amadi. Yn rheoli Ryan Edwards. Yn chwaraewr Cei Connah. Baines ymlaen at Amadi. Cwyno fod Horan yn dringo dros i gefen. Cyfle arall i Cei Connah. Bêl ymlaen. Wild yn aros ar ben ei hunan i'r canol. Owens. Nôl at neb. Fe roedd yn chydig bach o le i Owens yn fyna. Callaway. Goodall. Rhain Ben. Canoedd o gemau yn Ynghyr y Lloegr. Bellach yn eistedd yn y cefen i Aberystwyth. Hoffi chwarae'r bêl Alan Goodall. Dyma Walcott, hwn droseddodd. Wythnos yn ôl ddydd San Steffan. Eildiodd ei gicr smotyn erbyn y dre newydd hefyd. Wedi gwneud yr un peth eto. Prynhawn yma gadael i'r ymwelwyr fynd ar y blaen. Morrison yn dangos yn union ble mae eisiau'r bêl na fynd. At Owens yma'n mynd. Mae'n lletwyth nôl at McCormick. Tari McCormick yn gynchwaraewr Cei Connah hefyd. Sawl clwb dros i yrfa. A siaradwch gyda'r staff fan hyn yn Aberystwyth. Maen nhw'n hoff iawn o'r golwr. Golwr wrth i fodd yn chwarae pêl-drod. Fe fydde fe'n hapus i chwarae'n unrhyw safle. Yn hynod frwdfrydig. Ond yn i chael un anodd y prynhawn yma efallai. James Owen yn troseddu. Gildio ryw gyfle efallai fan hyn i Aberystwyth gael y bêl i mewn i gwt Cosby. Cei Connah wedi cael ei cadw draw hyd yn hyn.
Jack Rimmer, yr ifanc ar y ca. Gyda'i lle iddi hynna. Taflu iddi, tuag at Mendes. Mae'n y gyfle fan hyn ar y postyn pella! Walcott yn cyrraedd yn curo'i ddyn yn dianc rhag Horan. Bale yn gyfle eiredd i Walcott wneud yn iawn am ei drosedd gynt. Rimmer. Mae'n y Bale arall dros y top, a mae Amadi wedi curo'r amddiffyn. Amadi yn erbyn y golwr. Yn syth i ddwylo diolchgar iawn Danby. Dorf yn mynnu fod Amadi y blaenor yn cael ei dynnu hefyd. Ac Aberystwyth yn methu dau gyfle eiredd. O fewn munud iddi gilydd. Baines i daflu'n arall ymlaen, Amadi'n cam sefyll y tro yma. Ond Rio Amadi, Bale obeithiol ymlaen. A'r cam syniad yn y cefn a cyfle eiredd i Amadi. Parker a fethodd i beniad. Ryan Edwards. A'r bas ymlaen, a fydde Amadi wedi eisiau gwneud dipyn o well o'r sefyllfa yna. Ddadle o hyd a trafod dwys Ryan Edwards wedi dod i leisio barn hefyd. Tom Owen y dyfarnwr yn hapus iawn gyda'i benderfyniad. Chwaraewyr Aberystwyth ddim. George Horan sydd fyna. Captain Cei Connah. Ddim yn edrych yn gyfforddus iawn. A hi dan yn ddisgwr, fel ych chi'n gweld, rhwng gêm y Seintiau a'r Dre Newydd. Cofiwch gêm y byw S4C dros yr wythnosau nesaf. Gêm fyw yr wythnos nesaf, wel, fe fydd hwnna'n cael ei benderfynu ar ôl y penwythnos hyn. Bosib fydd yna gêm allweddol wrth gwrs. A mae chweched safle yna. Met Caerdydd yn erbyn Cambrai yn y Clydach. Gwpan Nathaniel. Ac wedyn ar y chweched ar 20, Bangor yn erbyn Carnarfon. Tipyn o gêm, dwi'n siŵr. Dyna ddyn sydd yn sicr yn nabod Bangor. A'r cwpan yn dda, a Bangor yn y cwpan yn dda. Nef Powell, arwen tîm rheoli Aberystwyth. Yn gorfod ail drefnu efallai, ail feddwl. Yn gorfod darganfod gol o rhywle. A dyw Aberystwyth ddim wedi bod yn rhy llwyddiannus yn darganfod goliau. Dim ond 4 gol ar 20 y tymor hyn. Dim llawer o dimau, dim ond derwyddon cefn, Llandudno a Llanelli sydd wedi sgori llai. Ac wrth gwrs neb yn 6 ucha wedi sgori llai na Aberystwyth. Petai Aberystwyth wrth gwrs yn cyrraedd â 6 ucha yna. Dyna yw'r broblem. Diffyg goliau. Yna broblem yn y cefn hefyd dros yr wythnosau diwetha. Ildio 2 gol ym mhob un o'i 4 gêm diwetha. Colli ddwywaith yn erbyn y Dre Newydd. Colli'n erbyn y derwyddon fan hyn. Cyn hynny Coten gan Ganarfon. Cyn y 4 golled yna a gêm gyfartal erbyn Caerfyrddin. Fe roedd rhediad Aberystwyth yn anhygoel i wedi gwir. 5 buddigoliaeth, 6 gan gynnwys y cwpan. Curo tîmau da iawn hefyd. Curo'r Bala a'r Faes Tegid. Curo Met Caerdydd, lawr yng Nghaerdydd. Curo'r Seintiau Newydd yn fan hyn hefyd, o gol i ddim. Mae'r cefnwr ifanc Lee Jenkins sydd ar y fainc hynno yn sgori'r unig gol yn fyna. Pwy oer, falle fydd rôl gyda fe chwarae prynhawn yma. Fe ddaeth ymlaen fel eilydd pryd ni i guro'r Seintiau. Fe fydd eisiau iddo fe ddod ymlaen i sgori 2. Betai y tîm cartre am guro Cei Connah hynno. Ni nôl y chwarae. Ar ôl yr anaf. Rimmer yn taflu'n ymlaen. Amadi a Ryan Edwards yn cylchu o amgylch yr amddiffynwyr yna. Dyma Jack Rimmer o Academi Aberystwyth. Fe ddechreuodd ei wario i'r clwb pan oedd e'n 15. Dwi ddim llawer hyn nawr. Yn fawr, yn gryf, yn gyflym hefyd. Dwi'n gallu chwarae yng nghanol ca neu yn y blaen. Wignell yn y cyfamser wedi dwyn y bêl ac yn trio torri mewn i'r Cwt Cosby.
Yn troi, yn curo un, curo dau, ac yna efallai curo hunan. Ac yn gwastraffu'r cyfle i daro ergyd ar y gôl. Rimmer ar peniad, Disney. Yn y ffordd trwy'r hanner cyntaf, fe fydd yr ymwelwyr yn hapus iawn gyda'i gwaith. Pêl hir arall. Owen a Morris yn y canol yn edrych yn gryf, yn edrych yn gyfforddus ar y cyfan. Danny Holmes yn gwastraffu'r bêl o'r yr yslys. Digon o brofiad yn hym Cei Connah. Holmes yn un o'r chwaraewyr profiadol yna, fe fydd hi'n 30 dydd Sul. Digon o brofiad gyda Tranmere. Yn gystal ar seintiau newydd, wrth i McCormick eto orfod brysio. Yn y tybio fod McCormick fod yn effro iawn y prynawn yma. Morris yn y canol, gwaith da yn cael ei lorio gan Mendes. Mendes wedi bod yn dawel hynna. Fel arfer yn ei chanol hi. Mae'n fawr, mae'n gryf. Mae'n gelfydd iawn hefyd pan mae'r bêl wrth ei drad yn hoffi trio symud y bêl heibio i'r chwaraewyr. Ond hynno, mae rhywun yn tybio mae gwaith amddiffynol ar y cyfan fydde fe'n gwneud a cyfleon prin iawn gyda'r bêl wrth ei drad. James Owen felly yn aros i gymryd y gic i Cei Connah. Lan tuag at Owens. Wild yn diflannu tua'r postyn pella, ennill y peniad! Gwaith gwych gan y blaenwyr, Michael Wild, sy'n hoff iawn o sgori yn erbyn Aberystwyth. Owens yn gwneud y gwaith, creu, a Wild yn diancrag i ddyn i ddechrau ac yn codi'n uwch nag unrhyw un. I Benion Llydan, heibio i McCormick sydd mi'n credu'n ddiolchgar iawn, unwaith eto. Ond yn y cyfamser, mae yna newid. Mae Horan wedi anafu a mae'n gorfod gadael. Declan Poole sy'n dod ymlaen yn ei le. Edrych fel bod Poole yn mynd i symud i fod yn gefnwr de ar hyn o bryd. Wrth i Andy Morrison a tîm hyfforddi Cei Connah ail drefnu pethau. Mae'n ergyd i Cei Connah. George Horan. Chwaraewr hynod brofiadol. Poole yn syth mewn i fi. Amadi i droi. I fentro. Yn cael ei dynnu lawr hefyd gan Poole. Amadi, y gwrw Iran. Wedi rhwydo tair gwaith yn barod y tymor hyn, ond fe fydde eisiau sgori dipyn yn fwy am flaenwr. Wedi chwarae tipyn o'r tymor fel asgellwr de i fod yn deg iddo fe. Yn y ddiweddar, Ashley Rwan wedi colli le yn y canol a Amadi sy'n cael ei ddewis fel blaenwr canol. Cei Connah yn clirio. Fe fydd yr ymwelwyr eisiau rhyw gwbl o funudau i aildrefnu i wneud yn iawn fod yr amddiffyn yn gadarn unwaith eto ar ôl colli ei capten a arweinydd ar amddiffyn. Morris, pêl dda. Yn taclo ac yn ryddhau flaenwyr yn syth Wignall sy'n ymosod. Eto yn y canol gyda Morris yn gwybod bod Disney yn rhydd ar y chwyth. Morris yn mynnu'r bêl. Yn ei chanol i drwy'r amser i Cei Connah 10 gol hefyd. Mae'n cynnig cyment i'r tîm. Yr egni i goliau. Mae'n creu goliau hefyd. Yn sicr un o chwaraewyr gorau'r tymor hyd yn hyn. Parker. Yn galw am gefnogaeth, nôl at Disney mae'n mynd. Walker yn ymddangos ar y sgrin. I braidd wedi enwi Declan Walker. Mae hwnna'n syndod
un nifer, fi'n siŵr. Walker yw arwr Aberystwyth dros y tymhorau diwetha. Prif sgorwr tymor diwetha, wedi sgori 6 tymor hyn hefyd. Cei Connah mosod eto, pêl glyfar mas i'r dde, mae pŵl na i gasglu. Mae digon o grysau coch yn aros yn y canol hefyd. Wignall i fentro. I groesi hefyd, Owens yn aros. Ac Aberystwyth yn dianc. Morris, nôl at y dde mae'n mynd. Falle'n synhwyro fod na wendid ar y chwyth i Aberystwyth. Cyfle arall i Cei Connah. Croesiad mewn tuag at Owens unwaith eto. And Wignall yn colli rheolaeth y tro 'na. Brian Wignall. Un o chwaraewyr mwyaf cyffroes y gyngred. Asgellwr cyflym, cryf, dawnus. Gynto e-bus wrth gwrs. Mae'n gallu bod yn chwaraewr tanbaid hefyd. 9 cerdyn melyn y tymor yn barod. Comic, wel, mae gath ei glec ar ei gos, dwi'n siŵr ydy hwnna dal i frifo. Mae hwnna'n un esgus am y gic o leia. Wild i rheoli i aros. Y grif yn gadarn ac yn rhyddhau pŵl. Syml, ond mae'n effeithiol i Cei Connah. Mae'n gwdol o dan bwysau ac yn ffodus iawn fod Wignall yn bachu wrth i sodle cael y Morris dwi'n flin. Fe fydde hwnna wedi bod yn broblem mawr i Aberystwyth. Bethau Gwdol wedi colli'r bêl. Mae Gwdol yn hoffi paso'r bêl. Mae'n hoffi codi ben o'r cefen yna a darganfod yr asgellwyr neu chwaraewyr creadigol yn bellach lawr y ca, ond mae yna amser a mae yna le i wneud ni. Dwi'n credu dyna oedd yr amser na'r lle. Walker. Cefen i mewn i'r chwaraewr. Rhywsut y bêl mas at Baines. Mendes. Rimmer. Ymlaen at Walker. Aberystwyth yn trio cael y bêl ymlaen at Walker. Mae'n methu gwneud. Trosedd arall. Tom Owen y dyfarnwr. Beth sy'n chwythu chwyban, ond ddigon teg i'r ddau dîm. Bêl ymlaen tuag at Amadi. Celwyn i gadael i Baines yn mentro ymlaen. Yn gwasgu ffordd heibio i Disney. Mae yna cefnwr nôl. Bacare. Hyrddio un arall lawr y car. Walker. Gallu meddiant. Owen. Jones. Wignall. Eto, crysau coch yn llifo i'r cwrt Cosby, a Wignall yn llwyddo i wasgu croesiad i mewn. Mae'n mynd i fod yn broblem yn ddreinen yn asgell chwyth Aberystwyth drwy gydol y nos, dwi'n credu. Aberystwyth yn i chwaraewyr nhw'n bloeddo ar ei gilydd. Mae'n hapus o gwbl eisiau aildrefnu falle. Edwards. Ymlaen at Kellaway. Amadi'n colli meddiant. A Cei Connah yn neidio i'r ymosod yn syth. O, Bacare, gwaith da, gwaith dyfal. Pas da hefyd, ac Owens yn methu cyfle i redd. Mae Wignall nôl, oddi ar y linell. Owens am yr ail! Cei Connah'n dathlu. Ar ôl hanner awr. Yr ymwelwyr ddwydim ar y blaen. Owens yn casglu gôl. Blaenwr wedi bod yn ddinistriol ac unwaith eto efallai camsyniadau gan amddiffyn Aberystwyth. Wallacott eto yn methu clirio. Owens yn bachu arni. Wignall. A'i gyfle oddi ar y linell ac Owens yna i gasglu'r brywsion gwerthfawr yna. Bacare. Eisiau canmol Bacare eto i daclo y tro yma. Owens yn i chladdu ddi ar ddiwedd y symudiad. I nawfed o'r tymor.
A Cei Connah nawr yn edrych yn gyfforddus iawn. Ac yn ymestyn i mantes ar frig uwch gyngred Cymru ar hyn o bryd i 4 pwynt o flaen y Bari. 5 pwynt o flaen y Seintiau. Bacare yn rhyngipio. Owens eto yn ei chanol i. Y trwm yma mas ar y weith. Pêl beryglus i'r canol. Wallacott yn clirio. Owens. Walker. Dal yn ddisgwr. Draw yng Nghroesos Wallt. Dyw hwnna ddim yn gêm rhwydd o gwbl i'r Seintiau. Dre newydd. Yn bedwerydd ar hyn o bryd. Heb golli adre. Yn effeithiol o ddi cartre. Carfan bach ond profiadol sydd wedi chwarae gyda'i gilydd yn sicr y cnewyllyn y tîm na wedi chwarae gyda'i gilydd am flynyddau. Wrth i Aberystwyth golli meddiant unwaith eto. Wallacott yn gorfod dod nôl i gymoni. Jones. Taflu pêl hir tuag at Kellaway. Pêl obeithiol. Wel, mae rhaid gweud fod Aberystwyth yn gorfod cymryd ychydig o'r bai am eu camsyniadau ac am goliau Cei Connah. Yn sicr mae Cei Connah wedi claddu'r cyfleon, ond Wallacott yn troseddu am gicwr smotyn gynta lle falle doedd ddim eisiau fe fod yn ymestyn i goesau, ac Wallacott yn methu'r cyfle hefyd i glirio cyn yr ail gol. Pêl arall i'r Cwrt Cosby. Problemau eto yn y cefen i Aberystwyth. Walker yn trio ail gychwyn pethau. Ar ôl rhoi cyfleon i Cei Connah, maen nhw'n parhau i wneud. Dyma Morris trwy'r canol, mae Wignall eisiau ddim, mae Wignall yn ei derbyn i! A rhywsut rhwng y postyn a McCormick, mae Wignall yn methu sgori. Trydydd Cei Connah. Callum Morris yn oedi, dim pwysau, yn llithro pas hyfryd at Wignall. A McCormick mas yn gosod pwysau a Ryan Wignall a'r asgellwr yn gosod hwnna'n erbyn y postyn ac yna mas am gic gol. Unwaith eto y cyfle'n dod o gamsyniad am ddiffynwyr Aberystwyth. Bron iddyn nhw gael eu cosbi yn llym iawn unwaith eto. 10 munud cyn yr egol, a dwi'n credu petai Aberystwyth i mewn 2-0 ar ôl i. Fe fydde Nef Powell yn hapus, os mae'r amddiffyn yn edrych yn fregus iawn. Profiad i Cei Connah fydd i. Bacare i'w chymryd i. Bacare yn allweddol yn yr ail gol na hefyd, yn cnoi ac yn brathu ac yn taclo yn ddyfal. Llithro'r bêl na i mewn i'r Cwrt Cosby. Nôl at Parker yma'n mynd. A dyma Danby. O'r i ben. Andy Morrison yn pwynto at Cwrt Cosby Aberystwyth. Fan'na mae Moyne. A fan'na mae'n mynd. Wild. Peniad clyfar. Baines yn bachu ddi rhywle ar hyn o bryd. Disney eto. Nôl yma'n mynd. Parker i daflu pêl hir tuag at Wild eto. Mendes y trwm yn cystadlu. Wild yn gafel yn ei ben. Canol ca Aberystwyth ddim wedi tanio eto. Mendes a Ryan Edwards wedi bod yn gymharol dawel, a Declan Walker, wel ni braidd di enwi. Mae yna gyfle arall yn fan hyn i'r ymwelwyr Cei Connah. Owens yn fan'na yn un targed, un o nifer o dargedau digon amlwg yn y Cwrt Cosby yna. Danny Holmes sy'n mynd i daflu hon i'r Cwrt Cosby. Mae McCormick yn rhithro mas, yn dyrnu hefyd. Yn effeithiol y tro yma. Bêl yn dod at Disney. Cyfle arall efallai. Poole. Disney eto.
Bakar yn cael ei ddal. Amadi yn trio ryddhau Kellaway. I fentro yn erbyn ar amddiffyn. Kellaway'n oedi, mae yna gefnogaeth yn cyrraedd. Gwdol, y cefnwr canol sydd yna. O bellter, yn rolio ddi. At Amadi! A gol! Rio Amadi, y gwrw Iran. O dan bwysau. Ond yn gelfydd iawn. Yn derbyn y bas gan Gwdol. Ar ei drod chwyth yn crymanu honna'n hyfryd heibio i'r golwr. Gol ar ddydd Calan yn erbyn Dre newydd i Rio Amadi. Gol gysur oedd honna pryd hynny. Mae hon yn dipyn fwy pwysig. Yn gosod honna allan o afel John Danby, ac mae'r tîm cartre wedi bachu gol nôl yn yn erbyn llif y chwarae, mae rhaid gweud, dros 10 munud chwarter awr diwetha. Un tîm sydd wedi edrych fel Sgori. A nid Aberystwyth mae hynny. Ond Gwdol ar weledigaeth yn y canol. Efallai fydde chwaraewr Kellaway yn derbyn clec yma yna. Baines yn y cyfamser yn taflu pêl ymlaen. Gan ddiffyn Cei Connah. Yn drefnus. Bakare. Pas dda. Mas at Wignell ar yr asgell dde. Bakare yn rhithro i'r Cwt Cosby i drio derbyn i nôl. Gormod o grysau gwyrdd a gwyn nôl. Ac yn sydyn oll. Aberystwyth yn edrych yn fwy cyfforddus. Y gwahaniaeth yma, un gol yn gallu gwneud i dîm. Rio Amadi, sgorodd e'n hwyr yn erbyn y Dre newydd. Yn ei chodi ddi dros ben y golwr, werth gweld. Ond oedd ddim gwerth llawer erbyn diwedd y prynhawn yni. Pêl arall ymlaen at fleinwyr Cei Connah. Wild yn ei cholli ddi. Baines cyn chwaraewr Cei Connah, nôl at i olwr. Hwna wedi bod yn antur bob tro mae'r bêl na wedi mynd nôl at McCormick yn yr hanner cynta yma. Kellaway yn y cyfamser, pêl wych at Ryan Edwards! Yn gwastraffu'r cyfle falle. Wel o bryd i gilydd mae Aberystwyth yn torri. A dyna'r ail gyfle maen nhw wedi cael yn y funud a hanner diwetha. Jeff Kellaway y tro yma yn llithro'r bêl rhwng 4 o chwaraewyr Cei Connah. A Ryan Edwards yn dawel hyn o hyd yn hyn. Yn methu'r cyfle i newid y gêm yn gyfan gwbl. Heb rhwydo tymor hyn, heb sgori tymor diwetha chwaith. A Ryan Edwards yn gorfod aros am ei gol unwaith eto. Jeff Kellaway. Ni'n cysylltu Jeff Kellaway gyda clwb pêl-drod Aberystwyth ers dros 15 mlynedd bellach. I fod wedi chwarae ambell i glwb arall gydag Aber i ni'n gysylltu. Wrth i Cei Connah greu cyfle arall. Pêl dros ben yr amddiffyn at Wignell. Wignell yn ei chodi ddi dros ben McCormick! A'r gŵr ifanc Jack Rimmer ar y linell yn achub i dîm. A'r Liman wedi chodi. A mae yna gwyno yn fan hyn. Does neb yn siŵr beth sydd wedi digwydd. Tom Owens y dyfarnwr yn mynd draw at ei gynorthwyydd. Ddim yn glir ai wedi croesi'r linell am gol oedd hwnna. At y gornel yma'r cynorthwyydd. Yn ei bwyto. Ac mae'r dyfarnwr yn codi law. Ac ie, mas am gornel, a mae wedi mynd. Cyfle arall i Cei Connah. Y bêl dros ben yr amddiffyn o Wignell yn glyfar yn effro ac yn trio codi honna uwch ben a dros ben y golwr McCormick. Fe gath McCormick faneg iddi. A Rimmer yn ddigon effro, yn ddigon cyflym hefyd i fachu hynny oddi ar y linell. Wignell yn parhau i drafod gyda'r dyfarnwr. Wignell newyddus iawn i sgyrsio gyda dyfarnwyr fel arfer. Ond mynnu fod honna wedi croesi'r linell. Bakare yn y cyfamser. Y peniad gydag Owens. Nath Owens yn arbennig o dda i blygu i ben o'i ysgwydd.
tu ôl i honna. Digon o goliau, digon o gyffro yn yr hanner cynta yn barod. Danby yn taflu pêl arall, lawr y canol. Owens yn rheoli. Rimmer yn taclo. Walker ymlaen, Amadi yn cael ei lorio. Amadi yn codi ben yn gweld fod Kellaway yn rhythro. Jones y pempella fyddi. Nôl at Walker yn y canol. Ryan Edwards, cael ei lorio. Trosedd di bwys efalle. Mae yna hanner cyfle arall i Aberystwyth yn fan hyn. Yn sicr wedi codi gêm ers y gol. Edwards yn brwydro gyda Danny Holmes. John Danby yn trefnu wal. Digon o chreuwyr yna, Baines o bellter fyddi, ond mwy o beth na bygythiad. Baines yn gallu taro ciciau rydd, yn gallu creu hefyd, yn effeithiol o'r asgell fel cefnwr de. Creu nifer o goliau i Aberystwyth y tymor hyn yn barod. Mae'n hoffi taro nhw o bellter. Bydd eisiau taro nhw dipyn o well na ni. Danby yn ei ddechrau pethau. Wignall, mae'n y drosedd arall. James Owen eisiau dechrau pethau'n gyflym. Andy Morrison i rheolwr yn bloeddio i orchmynion. Felly'n paratoi sgwrs hanner amser. Cei Connah, wel fe ddylen nhw fod o leia 2. Falle, 2 neu 4 ar y blaen wedi cael cyfleo'n gwych, ond tuag at y blaenwyr eto. Owens yn troi, yn gelfydd heibiodd i ddyn, yn chwilio am gymorth. Gormod o grysau Aberystwyth o'i amgylchau. Amadi'n troi'n glyfar, yn glyfrach fyth heibio i Danny Holmes. Kellaway'n aros yn y canol. Falle fymryn yn rhy awyddus ac o flaen yr amddiffyn. Amadi di gorfod oedi, nôl at Mendes yma'n mynd. Baines nawr, i'r canol tro cynta. Mae'n gic gornel i Aberystwyth yn hwyr yn yr hanner cynta. Fe fydd na 2 funud, dwi'n credu, i'w ychwanegu. Ar ddiwedd yr hanner cynta yma. Gic gornel cynta. Aberystwyth hyn o'ma. Marty Jones yn wych ymryd i. Mae Mendes yn rhythro tua'r postyn agosa. Tua'r postyn pella mae'n mynd. Walker yn codi. Amddiffyn Cei Connah yn gryf. Ryan Edwards. I fentro. I ffigio. Ac yna i ddarganfod Baines. I chodi ddi. I'r Cwt Cosby eto. Edwards. Mendes. Digon o grysau gwyrdd yn aros yn y Cwt Cosby na. Eisiau pêl mewn yma nhw. Yn y gyfle arall. Edwards nôl at Mendes. Ryan Edwards, os yna un cyfle arall cyn yr egwyl. Rwy'n yn hwyro. Byddai tîm rheoli ac yn arbennig Andy Morrison ei hunan. Ddim yn hapus. Petai Cei Connah yn gwastraffu pwysau a'r cyfleon. A'r fantes yma nhw wedi cael yn yr hanner cynta yma dros Aberystwyth. Jones yn trio creu rhywbeth. Parker yn bachu ddi i rhywle. Goodall ar y middle cwrt. Yn ei gosod i yn lletwyth nôl i'r canol. Danby'n gorau dyrnu. Bacare yn bachu honna i rhywle. Y patrwm dipyn o wahanol i'r 45 munud blaenorol. Aberystwyth i fentro. Falle unwaith eto cyn yr egwyl. Aroswch gyda ni ar yr egwyl. A dyma'r egwyl, fel mae'n digwydd. Peidiwch a diflannu. Digon i wylio yn ystod y chwarter awr yma. Wrth i Cei Connah a Aberystwyth ddiflannu oddi ar y ca. Rio Amadi wedi bachu gol yn ôl i Aberystwyth a ail gynnu rhyw dan yn moli ar chwaraewyr ar ôl tipyn o bwysau. Cyfleon wedi gwastraffu hefyd gan yr ymwelwyr.
Nhw sy'n dal ar y blaen o 2 gol i 1. Aroswch gyda ni ar yr egwyl. Mae yna bigion gyda ni o gemau ddydd calan. 6 gêm, digon o goliau. Digon o gyffro hefyd. Ac wrth gwrs, gewch chi gip. A cip cynta ar gol y mis ar gyfer mis Rhagfyr. Y Jari, dacl gadarn gan Tom Holland. Byrne, chwilio am y Brobl. Brobl heibio i Ashton, am pasio'r bêl yn gelfydd i gefn y rhwyd. 8fed o'r tymor i Brobl camu ar draws Neil Ashton. Jones yn diaf un ffordd, y bêl yn mynd ffordd arall. Routledge Holland ar ganfod lle yng nghanol y caer. Bas Letraws i lwybr Aaron Edwards. Cyfle mail i'r Seintiau newydd. A 5 munud ar ôl sgorio'r gyntaf. Mae Aaron Edwards wedi dyblu mantais y pencampwyr. Redmond ar gicrydd tuag at y postyn pella. Yno mae Aaron Edwards. Ail o'r prynhawn iddo fo. Llai na chwarter awr o'r gêm yn weddill. Y Seintiau yn sicrhau'r triffwynt. 8fed o'r tymor i Edwards. Wedi Callum Roberts ymosod ar y dde. A'r peniad yn gynnar iawn. Mitchell yn sgori a tîm cartre ar y blaen. Hanner can eiliad ar y cloc. Ac mae Aberystwyth ar ei ôl i. Roberts. Mitchell. Yn troi. Phillips. Yn creu lledd i hunan yn parhau. Pas wych. Tuag at Rushton! Phillips yn darganfod Rushton a Rushton yn ei chladdu ddi. Walker cyffyrddiad clyfar. Amadi ddim yn camsefyll yn erbyn y golwr yn ei chodi ddi. Gol gysur efallai wrth i'r bwrdd ddangos fod yna 5 munud i ychwanegu. Y dre newydd yn ildio. Yn hwyr iawn yn y 90fed funud. Amadi yn sgori. 1 munud ar 20 o weddill. Mae'n ddi-sgor a Chic Ramsey yn un hir i Sean Bradley! Mae Glanarfon ar y blaen i drydedd gol mewn 4 gêm a'i ail mewn 4 diwrnod yn erbyn Llandudno. Oedd hi'n gol syml. Ramsey ar gic, Hughes yn methu'r peniad a chyffyrddiad Clark yn syth i Bradley, rwydodd yn hyfryd. Connolly yn erbyn Ramsey. Mae Connolly yn hwydo i'r gornel ucha. Mae Llandudno'n gyfartal 2 funud ar ôl mynd ar ei hôl i. A mae Connolly'n sgorio gol rhif 99 yn uwch gyngrau'r Cymru. Mae'n gyfartal. Owens, chwilio am brediad Wignall. Miley sy'n ei gysgodi. O Wignall yn ei droio. Yn croesi Jones ond taro Goset. Morris ar arbediad. O mae'n taro Wild. Ac ar ôl chwarter awr mae Cei Connah ar y blaen. El gol fler a deud y llia. Mae Wild yn poeni dim. Maen nhw i gyd yn cyfri. Jones yn uwch na Wild. Goset i Venables. Anhapus a'i bas. O camgymeriad gan Disney. Kieran Smith. O i Henry Jones a Henry Jones i dor hwyd. Union i'r sgôr. Unwaith eto blerwch. Yn amddiffyn Cei Connah y tro hyn. Disney ar camgymeriad a Jones ar gol. Cic gornel i Cei Connah. Wignall a hi. Owens. James Owen o'r arbediad na di. Hanner arbediad gan Ashley Morris o Michael Parker sy'n manteisio tro yma. Wignall ar gornel. Owens ar peniad. James Owen ar ergyd a Parker yn sgorio. Goset. O Morris yn gryfach ag o. A heibio Stewart Jones hefyd. Andy Owens wrth y postyn pella. Ac Andy Owens yn ei gwneud ti'n 2 gol i 1. Goset ar camgymeriad y tro yma. Morris wedyn heibio Stewart Jones yn lot rhy hawdd. Ac yn gwneud y dda wedyn i roi ti ar blat i Andy Owens. Morris, Wignall, Holmes, y greisiad fel yn cael ei chlirio gyn bellter a James Owen. Bacare, ond troi Venables. Bacare, o dyna chi gol gan Michael Bacare. Mae hwnna'n wych
a mae o'n mwynhau hwnna'n dydy. Wel, os oedd y goliau eraill wedi bod yn fler trwy'r gêm, tydy hwnna ddim, mae hwnna'n glasur. Baker. Rosgro yn amdani, mae'n cael ei chlirio, mae mor bell a Cosby! Ac ergyd grasboedd gan Charlie Cosby i'r gornel ucha. Mae'r met ar y blaen, 2 munud cyn yr egwyl. Yn arwain y gad i mewn i Elliot Evans. Evans yn gry. Evans ar bas drwodd i Adam Rosgro! O, gol ragorol gan Met Caerdydd. Y gwaith greu gan Elliot Evans. Oedd e'n gryfach na Cooper, oedd e'n glyfrach na Patton. Ac Adam Rosgro yn cadw i ben i rwydo. Mae'n ddwy i'r myfyrwyr. Will Evans a phas hyfryd i Kyle McCarthy. Dyma Elliot Evans! O, na chi gol o safon i sicrhau'r triphwynt i Met Caerdydd. Maen nhw wedi chwarae'n wych y pnawn yma. Ac Elliot Evans yn coroni'r cwbl gyda gol ragorol. Hanbury mewn i'r canol y hi. Pennau mynd lawr mae mewn. A Luke Bowen wedi niferniadu fe am y gic rydd. Fe sy'n rhoi Caerfyrddin ar y blaen. Caerfyrddin 1, Llanelli dim. Ie, mae'n rhaid i edrych ar Jordan Davies ar y postyn bella be mae o'n drio wneud fan hyn. Fi sy'n neud siŵr sa ddim un bel yn dod ar draws fi ar y postyn bella, a mae Jordan Davies yn gadael y bel, rowlio dan ni droedog i mewn i'r gol. Follows ar y chwith, Lyfridge o'i flanau. Lyfridge yn rhedeg tu fewn, ond pas lac, ac yna bas wych ymlaen gan Walters, at Bowen, cyfle am yr ail, a mae wedi sgorio! Gwych gan Luke Bowen, y camgymeriad yn ganol can ildio meddiant, oedd y bas yn wych gan Walters, ac yr un peth a gwyl San Steffan, Bowen yn mynd o gwmpas Davies ac yn rhwydo i ail o'r gêm. Gwych gan Caerfyrddin, a gwych gan tîm y dyn yma. Neil Smothers wrth i fodd, Caerfyrddin 2, Llanelli dim. Jamie Crowther. Mae Joe Williams dan bwysa. Fel yn tasgu at George Harry. Harry. Heibio i Williams. Harry ar ergyd! O na chi chwep o gol! Da ni'n di chwarae munud eto. Syth i ddathlu hefo Iwan Williams. O, rhyfeddol George Harry. Gwych! Crowther dan bwysa. Rhys Roberts yn camu mewn. Brookwell a Gareth Evans. Evans yn ôl at Brookwell. Heibio i Smith. Brookwell yn dal i fynd sergyd gan Brookwell. O, Sfonach yn yr amddiffyn. Dyma Jamie Breeze. 2 funud yn unig. Barodd y fantais. A Jamie Breeze yn unioni'r sgôr. Ond Sfonach rhwng Danny Hughes a Zayek Edwards. Jamie Breeze yn manteisio. Edwards, dyma Leo Smith. Smith, ond mae wedi gweld y rhediad gan Alun Webb. O, pas hyfryd Webb, heibio'r golwr. Alun Webb, o, Nathan Craig! Wel, siawns y galla capten Caernarfon wedi gallu rwystro hwnna, ond mae'r bas yma yn wych. Y golwr yn rhithro allan, Webb yn rhoi Llandudno nôl ar y blaen. Nathan Craig, meistr y gic o'r smotyn, ac yn unioni'r sgôr efo hanner awr o'r gêm wedi chwarae. A ryw gair o gyngor i Connor Roberts gan Nathan Craig. Gyrru'r golwr y ffordd anghywir. Roberts a George Harry at Leo Smith. Smith o'r edrychiad, y bas at Webb, Alun Webb! Da ni wedi chwarae 2 funud dros y 45. Ac os wela i bas well y tymor hwn yn uwch gyngrau'r Cymru. 1-0 dadi am bas gan Leo Smith. Gareth Edwards. Yr eilydd Kai Jones ymlaen. Dyma Sean Bradley. Bradley yn union i'r sgôr. Mae 'na 10 munud o'r gêm yn weddill. Mae hi'n 2-1. Kai Jones ar peniad. Sean Bradley. Gwych!
Dros y wal, o gwmpas y wal o mewn! O, gwych gan Nathan Craig. Nath e grimanu ddi o gwmpas y wal i gornel uchar rhwyd. Caren torri ar draws Arsan, mae Cyrsio di llithro. Bacare Ergyd! A mae chwip o Ergyd gan Michael Bacare. Seithfad o'r tymor i Bacare, ail yn y benderwydd o'n cefn. Ond y bwysicach mae'r tîm ar y brig ar y blaen. Ysgyn i Rittenberg ar ei droed chwith ar Ergyd! Yn fflachio heibio i John Danby. Clincar o gol. Jonathan Hood, mae'r gêm di agor lan ers y gol. Hood yn parhau fe'n ar ei drodyn ar gydio. O, gwych gan Jonathan Hood. Rhyw 5 munud barod mantais Caerfyrddin. Gol gampus gan Jonathan Hood. Tafliad i'r myfyrwyr. Rosgro. Smith. Cyfle i Evans. O, dyna chi gol gan Elliot Evans i goroni'r cyfan. Y myfyrwyr yn llawn heiddi'r fuddigoliaeth. Amddiffyn Aberystwyth yn cysgu. Y tafliad yn dod i mewn, dim un ochr eifer Aberystwyth yn cau ar Jordan Evans. Jordan Evans yn dyblu mantes ar ymwelwyr. Bacare. O, Bacare di gweld yr hediad gan Andy Owens. Owens, mae'r golwr oddi ar ei linell. Mae hi'n dair. Yr eilydd o golwr Esa Alto. Oedd o'n llawar rhy bell, oedd hi ar ei linell. Pas hyfryd gan Bacare, campus gan Andy Owens. Neu barcio fel Chris Jones, mae'n meddwl ar gydio. A mae'n teipio i Jones ar Ergyd yn fflachio heibio i Ashley Morris. Hanner awr di chwarae ar Barc Snebonydd. Chris Jones a chwip o Ergyd. Heibio i cyn golwr Llanelli. Tasgu at George Harry. Harry. Heibio i Williams. Harry ar Ergyd! O'na chi chwip o gol! Da ni'n di chwarae munud eto. Syth i ddathlu hefo Iwan Williams. O, rhyfeddol George Harry. Gwych!
gol un i'r ymwelwyr Cei Connah. Fan hyn yn Aberystwyth. Gnewid ar yr eigwyl. Di Aberystwyth drio clirio. Penderfyniadau diddorol iawn gan y tîm rheoli, Grimmer, a gall hanner marol effeithiol. Roedd un bêl i'r Cwrt Cosby bron a creu gol. Mae wedi gadael y ca a Lee Jenkins Aberystwyth wrth i Cei Connah mosod, dyna Jenkins yn fyna. Bacare yn bachu ar ail gyfle, parhau i frwydro i drio creu rhywbeth. Walker sy'n y brwydro gyda fe. Cei Connah wedi gwneud newid hefyd. Felly'n fwy o grafiad pen. Johnny Spittle sy'n ar y ca, cefnwr canol cryf, aber chwarae Aberystwyth wrth gwrs. Cyn symud i Cei Connah ac ail ymuno gyda Andy Morrison oedd yn gweithio gyda fe yn e-bus. Hanner cyfle fan hyn i Aberystwyth. Wignall, yr asgellwr, yr ymasodwr a fethodd cyfleiredd. Yn yr hanner cynta sydd wedi gadael y ca ar gyfer Johnny Spittle. Holmes yn ymosod yn y cyfamser, mas at Poole y cefnwr de i fentro. Digon o grysau coch yn aros am rhywbeth. Poole yn gallu cael y bêl na i'r Cwrt Cosby a mae rhaid i Wes Baines fod yn ofalus. Gosod y bêl na mas am gic gornel. Felly fod Wignall wedi gadael, mae yna bygythiad na lawr y weith. Dal na tro mae gan Poole. Felly, gic gornel ar ddechrau yr ail hanner yma i Cei Connah. Mae Owens, mae Wild, mae Parker, mae Spittle. Pob un dros i 6 troedfedd yn y Cwrt Cosby. A'r bêl na'n sboncio sawl tro ar hyd y llawr. Spittle. Unwaith eto. Yn nghanol pethau ystod i'r ca. Callum Morris yn chwilio am rhywun. Holmes sy'n ymlaen â hi at Owens. Crysau coch yn cyrraedd y Cwrt Cosby eto. Felly, mas am dafliad yma'n mynd, ond yn ogystal â cicio cornel i Cei Connah, mae Andy Owens. Gan bych i chwaraewr arall hefyd yn gallu hyrddio rhain i'r Cwrt Cosby. Owens fydd i tro yma y blaenwr. A dyna Wild yn aros amdani. Dechrau symud, mae Spittle na ar y postyn agosa. Tuag at Spittle yma'n mynd. Parker yna hefyd. Goodall i drio dianc i Aberystwyth. Nôl mae'n mynd at amddiffyn Cei Connah. Ymlaen at Owens. Owens i'r canol, a neb na. Wel, rhoi soswallt. Amser wedi ychwanegu ar ddiwedd ar hanner cynta fe rhwydodd Jamie Mullen ddwywaith i'r seintiau i ddigosod nhw ar y blaen, felly yn holl bwysig fod Cei Connah yn ennill hyn os i nhw eisiau aros ar y brig. Seintiau 2 bwynt ar ei hol enw. Andy Morrison, wy'n siŵr fod e'n gwybod beth sy'n digwydd yn rhoi soswallt. Wedi bod yn canolbwyntio ar sicrhau fod Cei Connah yn dianc ar 3 pwynt y prynhawn yma. Hyn yma. Falle wedi newid i feddwl ar yr eigwyl yna. Cei Connah yn gwrthymosod. Fe ddethon nhw mas ar ddechrau'r gêm. 2 flaenwr mawr a 2 asgellwr ymasodol. A Callum Morris y tu ôl i'r 4 yna hefyd. Felly 5 ymasodwr. Les ni, mae Wignall wedi gadael ac amddiffyn o'r canol profiadol wedi dod mlaen i le fe ar yr eigwyl. Falle eisiau gofalu i bod nhw ddim yn gadael i'r tîm cartre rhwydo unwaith eto. Dyna'r eilydd, Johnny Spittle. Gath ei gyfnod fan hyn yn Aberystwyth. Bydd yn chwarae'n Llandudno ac yn e-bus. Cyn ni, bydd gyda Rochdale a Blackburn. Felly digon o brofiad wedi chwarae gyda chwaraewyr o safon. Ac yn parhau i wneud gyda Cei Connah, tîm sydd ar frig uwch gyngred Cymru ar hyn o bryd. Trosedd llaw, medda'r dyfarnwr. Felly, cicrydd fydd i Cei Connah a cyfle arall i daflu pel i'r Cwrt Cosby. Owens
y blaenor a Wild, ac wedyn y ddau amddiffyn o'r canol mawr, Parker a Spittle yn aros amdani yn y cwt Cosby. Bakare, unwaith eto ar hyd y llawr. Anodd deall y penderfyniad ni. I daro honna ar hyd y llawr pan mae cymaint o chwaraewyr mawr yn y canol yn aros am rhywbeth yn yr awyr. Pwyni i Ame, Michael Bakare, y gŵr sydd wedi creu mwy o goli nag unrhyw un arall yn uwch gyngred Cymru y tymor hyn. Jenkins i'r canol, Walker. Yn gorfod dod yn ddwfn i gasglu'r bêl nawr. Walcott y cefn o'r canol i fentro ymlaen. Chwilio Mendes. Mendes yn parhau. Spittle. Gwneud y gwaith amddiffynol. Matty Jones ar tafliad te. Ryan Edwards gyda fe. Jones i daflu'n i'r canol. Mae Kellaway ar y postyn pella. Yn aros am rhywbeth. Roedd eisiau John Disney ar amddiffynwr fod yn ddigon effro. Matty Jones yn taflu hon tua'r postyn pella. Tipyn o groesiad. Cyrraedd. Tipyn o gamp oedd i weld Kellaway yn ymddangos ar y postyn pella. Cyfle arall i Kellaway fan hyn yn y cwt Cosby o dan bwysau. Goodall yn hyrddio hunan i mewn i'r dacl. Cei Connah yn dianc. Jones eto. Aberystwyth yn edrych yn fwy cyfforddus nawr. Ers yr egwyl. Basnam yn rhy gyfforddus, ond yn dechrau creu fel efallai fydde Nef Powell wedi hoffi gweld nhw'n trio creu pethau yn yr ymosod. Arwen tîm rheoli uwch Aberystwyth. Nef Powell gyda Gavin Allen fel rhif 2. Digon o brofiad rhwng y ddoi yna. Cei Connah'n symud y bêl mlaen yn yr un hen ffordd. Owen sgori gol yn yr hanner cynta. Gladdodd e. Cyfle a ddath nôl ato fe oddi ar y linell. Jenkins yn troseddu y tro yna. Ac unwaith eto, Cei Connah yn taflu'r gwir mawr neu ymlaen. Owens, Spittle, Parker. John Danby o golwr wedi mentro bron i'r hanner ffordd i daflu hon i mewn i'r cwt Cosby. Owens yw'r targed. Yn cyrraedd Owens bron hefyd. Fy comic y tro yma. Yn darllen y gêm yn ddigon da ac yn digon diolchgar i gasglu hwnna. Walcott. Codi ben. Walker eto yn dod yn ddwfn. Yn oedi. Wild ar dacl. Wel, trio taclo. Goodall. Walcott y cefn o'r canol. I lawr yr asgell tuag at Rio Amadi. Dŵr o sgorodd. Tafliad i Cei Connah feiddi. Amadi ddim yn rhy hapus. Wel, cofiwch chi, ddydd llun, uchafbwyntiau uwch gyngred Cymru a mwy. Am hanner awr 5, S4C, a mwy o sgorio. Am hanner awr wedi 6 ddydd Mercher. Ag ddydd Mercher fe fydd Malcolm Allen yn ymlacio ar y soffa ac yn dewis cracer y mis. Frwydr yn parhau yn y canol. Goodall. Owens a Wild yn trio rhannu'r bêl. Jones yn y cyfamser ymlaen. Spittle yn syml yn effeithiol. A Cei Connah i aildrefnu. Ac yn y 10 munud agoriadol hyn. Y ddau dîm wedi methu creu cyfleoedd clir, ond Aberystwyth dipyn yn fwy ymosodol, dipyn yn fwy mentrus nag o'n nhw'n yr hanner cynta. Edwards yn trio creu rhywbeth. Ystyn nôl a trio taro Cei Connah wrth ymosod
gwnaeth y tîm cartre yn ystod y hanner cyntaf yna. Jenkins yr eilydd. 2-15 o'r yw e. Ath ymlaen fel eilydd yn erbyn y Seintiau Newydd. Rhyw fisio hanner yn ôl i sgori'r gôl a gurodd y pencampwyr. Gwr gymarol leol hefyd. Yn ysgol Abereiron. Pel arall i'r canol. Owens yn trio darganfod cyd-chwaraewr. Honna nôl at Danby. A Danby yn ddigon cyfforddus ar y bêl. Spittle. Codi Ben a tanio un lawr tuag at Owens sy'n camsefyll. Wel, Aberystwyth wedi ildio 2 gôl eto hynno. Wedi ildio 2 gôl yn ei 5 gêm diwetha bellach. Mae'n leia bod nhw wedi dechrau sgori. Aethon nhw 2 gêm heb sgori. Fe roedd hwnna'n ben tost mawr i Nef Powell. Walker yn ddwfn iawn yn tanio un draws car. Pêl dda hefyd, Baines. I daflu'n i'r Cwt Cosby. Spittle yn clirio. Ie, Aberystwyth yn fwy effeithiol wrth ymosod ers newid pethau a symud Rio Amadi fel blaenor canol. Wedi sgori yn ei 2 gêm diwetha bellach. Yn y cyfamser, Eiron Edwards wedi rhwydo i'r pencampwyr a mae'r Seintiau Newydd 2-0 ar y blaen, edrych fel bod y triphwynt yn ddiogel yn neuadd y parc. Kellaway yn symud i'r bêl yna ac yn darganfod Jones. Jones i'r canol, Amadi yn aros dros Ben y blaenwr. Bacare i glirio. Jenkins wedi ddal efallai. Ac yna yn achub i fai. Walker. James Owen yn brathu a cnoi. Mynnu ad ennill y bêl yna. Di rhywun ddim yn enwi James Owen yn aml iawn, ond mae waith yn holl bwysig i lwyddiant Cei Connah. Mae yna gôl arall yng Nghoes Oswallt. Mae pethau'n mynd o chwyth i'r Dre Newydd. Roi yn brobl y tro yma. Gŵr o Ogledd Ddwyrain Lloegr. Wedi rhwydo 4 y Seintiau heno. Mae'r neges yn glir i Cei Connah ar Bari. Mae'r Seintiau yn benderfynol o sicrhau fod nhw'n colli eu tlws. Ond yn y cyfamser mae Bacare wedi curo'i ddyn a gweithio i ffordd i'r Cwt Cosby. Yn trio crymanu pêl efallai i'r gornel yna. And Aberystwyth yn sgrialu nôl yn yr amddiffyn ac yn gwneud digon am y tro. Ac yn ildio cic gornel Bacare. Bygwth eto. Jenkins yn gwneud digon yn aros ar ei drad. Ac yn rhwystro'r ergyd. Edrychwch arnyn nhw. Cewri na o Cei Connah. Parker, Wild a Spittle. Bacare sy'n paratoi i gymryd y gic gornel wrth i Owens gyrraedd hefyd, cawr arall. Mae'r gic yn syml, yn fyr at Holmes, tua'r postyn pella a Goodall yn ei darllen ni. Penia'r holl bwysig. Symudiad na wedi drefnu o flaen llaw yn sicr. Holmes yn gosod honna, berffaith tua'r postyn pella. Wel, bydd rhaid i Goodall fod yn ddigon effro i rhwystro Owens. Cyrraedd a rhwydo am ei ail heno. Trydydd yr ymwelwyr. Bron i awr wedi chwarae te. Bacare yn paratoi am gic gornel arall. Yn codi hon yn uchel. Mae Comic yn dyrnu. Ddim yn bell iawn. Parker yn aros am gefnogaeth. Syth mas ath ei, felly mae yna gyfle arall yn fan hyn i Cei Connah harddio'r bêl hyn i mewn i'r Cwt Cosby. Andy Owens eto y blaenwr. Chi'n meddwl fod chi eisiau Andy Owens yn y Cwt Cosby. Pan welwch chi'r tafliad hyn, chi ddeall pam i fod ar yr yslys. Uchel mewn i'r Cwt Cosby. Goodall yn penio.
Poole yn taclo, eisiau ddi nôl hefyd. Gwaith da gan yr eilydd. Ciro Amadi. Mentro eto, Bakare. Nôl at Callum Morris. Gwaith amddiffynol effeithiol iawn gan Aberystwyth a Matty Jones yn gorfodi'r bêl na'r holl ffordd nôl i olwr Cei Connah. A nôl at y cynllun gwreiddiol. Poole, os bosib, yn defnyddio ei fraich. Na, mae dde'r dyfarnwr. Chwarae mlaen. Bêl tuag at y blaenwyr unwaith eto. Owens yn brwydro. Walker ar lawr. A mae yna drosedd. Wel, ni mewn i'r hanner awr ola. Aberystwyth yn hoffi'r hanner awr ola fel reol. Wedi sgori dros 3/4 o'i goliau nhw yn yr hanner awr ola yma. Bron i hanner i goliau yn y chwarter awr ola. Maen nhw'n dîm sy'n sgori'n hwyr yn rheoledd. Mendes yn trio creu rhywbeth, yn taflu'r bêl i'r canol, Walker. Jenkins yn effeithiol. 20 mlynedd yn ifancach na'i bartner yn y cefen. Jenkins. Ryan Edwards. A Matty Jones, cyd chwarae da. Edwards i fentro falle, colli reoleth. Aberystwyth yn parhau i drio creu, drio crefftu rhyw gyfle. Jones yn y canol, a Ryan Edwards. Pêl dda bron a darganfod gwdol o bawb sydd ymlaen fel blaenwr ar hyn o bryd. Jenkins yn cysgu, Owens yn ei dwyni. Ac yn obeithiol yn taflu pêl, ddim yn rhy bell o gwbl. Terry McCormick ar ben ei hunan. Andy Owens yn sicr fod hwnna dipyn yn agosach nag hyd yn oed oedd hi'n edrych i ni. Jenkins yn cysgu, Owens yn manteisio. Bron yn wirthiol i mewn i gefen y rhwyd. Aberystwyth yn parhau. Ond gôl ar ei ôl i. Walcott yn chwilio am Matty Jones. Spittle. Gwneud y gwaith yn ddigon effeithiol. Andy Morrison yn siarad fyna gyda Craig Harrison. Falle fydden nhw'n trafod y seintiau sy'n bell ar y blaen bellach. Falle bod nhw'n trafod be i wneud y prynawn yma. Dim sôn am newidiadau i Cei Connah, mae yna eilydd yn aros i Aberystwyth ar yr ystlys. I aros i'r bêl. Adael o chwarae. Spittle ar peniad. Jenkins. Pêl dda gan Jenkins. Mas at Kellaway. Methu rheoli y bêl yn sboncio'n Lletwyth. A nawr mae yna newid. A dwi'n ame mae Ashley Rowan sydd ar yr ystlys yn aros. Ie, y blaenwr. Ac mae Jeff Kellaway yn gadael. Ashley Rowan, 4 gôl y tymor hyn, fe fydde blaenwr eisiau sgori mwy na hynny. Ond mae e'n cynnig dipyn y fwy na goliau'n unig i Aberystwyth. Mae e'n gweithio'n hynod o ddyfal. Llawn egni, mae'n gryf, mae'n dal y bêl, mae'n cynorthwyo ac yn cysylltu chwaraewyr eraill. Ond mae e wedi colli le fel blaenwr canol i Rio Amadi. Bellach mae'n bartner iddo fe lan y blaen. Dyma Rwan nawr. Mas am gic gôl. Ashley Rwan cyn chwaraeo'r Cei Connah hefyd. Cyn chwaraeo'r nifer o glybiau i fod yn wir. I ni yn clywed Peder dim o hyd yw i yng Nghroes Oswallt, felly yn holl bwysig i Cei Connah sicrhau fod nhw'n dychwelyd nôl lan i'r ogledd gyda'r triphwynt os i nhw eisiau aros ar frigylch Cyngred Cymru. Gwdol yn colli med dim llaw unwaith eto, felly ymlaen ar chwarae. Jenkins yn taclo.
Rhywbeth ar y middle court, y tafliad hir tuag at Spittle. Yn Lletwyth, mae'n troi, a mae Wild wedi troi, a gosod i heibio i McCormick yn y gôl. Drydydd gôl, Cei Connah. A nawr efallai mae Andy Morris a'i dîm rheoli i ymlacio fymryn yn fwy. Dim byd clyfar yn y symudiad. Hyrddi o'r bel i'r Cwrt Cosby. Cyrff mawr yn achosi problemau, a Michael Wild sydd yn hen ben. Yn gwybod yn union lle mae'r rwyd na. Ei ddegfed o'r tymor. Gôl rhif 175 yn uwch gyngre'r Cymru. Gosod yr ymwelwyr 2 i 1 ar y blaen. Ac mae'n anodd gweld siwr yma Aberystwyth yn mynd i ddal y tîm sydd ar frig ag yngre'r yn yr munudau sydd yn weddill. Ergyd i Aberystwyth. Ddath mas ag am yr 20 munud hyn yn yr ail hanner wedi edrych yn fwy ymosodol, wedi fod fwy cyfforddus ar y bêl. Felly rwan wastraffu'r meddiant. A'r Ergyd na wedi lladd y cynllun efallai. Newydd wneud i newidiadau, newydd dod a blaenwr arall i'r cae, falle am gamu ar y drod flaen unwaith eto a ymosod fymryn yn fwy. Yn holl bwysig bod yr amddiffyn yn aros yn gadarn, a dyna un peth dyw amddiffyn Aberystwyth ddim wedi gallu wneud tymor hyn yn sicr dros y mis diwetha. Mendes yn y canol. Disney mewn yn gryf a'i drod. Ddim yn rhy uchel. Jenkins yn codi ac yn troseddu. Andy Owens, Bacare sy'n rhuthro lan i gymryd i. Jenkins yn codi gyda'r blaenwr. Wel, falle profiad y blaenwr fyna. Yn gwybod beth i wneud. Gefni mewn i'r amddiffynwr. Dwi ddim yn edrych yn dda wedyn pan mae'r amddiffynwr yn dringo dros ben y blaenwr. Yn i'r ffordd drwy'r ail hanner bellach, a eisiau Aberystwyth sgori 2 gôl. Sy'n nhw am fachu pwynt hyn o'ma. Jones yn cadw'r meddiant yn mentro yn erbyn Morris, colli meddiant. Pêl hir ymlaen, tuag at Owens, clyfar, heibio i Jenkins. Jenkins yn gafel yn ei gris. Honna'n gris yn gerdyn os bosib. Ond yn gerdyn pwysig dwi'n am e. Mi roedd Owens yn rhydd y tu ôl i'r amddiffyn i mewn am gôl arall. Heb law am fraich Lee Jenkins. Ddim yn siŵr beth yw'r esgus. Does dim llawer i ddadle, nag os drosedd yn reit amlwg. Ac efallai fod Jenkins wedi rhwystro Cei Connah rhag torri'n rhydd am gyfle eiredd, ond mae yna hanner cyfle arall. O ganlyniad i'r drosedd. Holmes, lawr yr islis. Poole ddim yn edrych yn gyfforddus o gwbl. Bale yn ôl tuag at Rwan yn y cyfamser, mae Poole yn hercian nôl. Jones te. Ryan Edwards. Chwarae'r dawnus. Curoedd un. Taflu pêl effeithiol lan at Declan Walker yn y Cwrt Cosby. I fentro efallai. Yn trio ryddhau Amadi. Methu curoedd un, a mae Disney'n clirio. Edrych fel taw Phillips sydd wedi tynnu drowsus a'i siwmper. Wedi twymo, fe fydd eisiau fe dwymo hynno. Mae'n ddigon o'r ar goedlan y parc. Phillips, Joe Phillips sy'n dod i'r ca yn lle Ryan Edwards. Na. Goodall, fi'n credu. Fe ddechreuodd Ryan Edwards rhythroddi ar y ca, ond Goodall sy'n gadael ni lefe. Joe Phillips, asgorodd hat-trick yn erbyn Cei Connah, bron i flwyddyn yn union yn ôl. Fan hyn ar goedlan y parc, wel, fe fydd hat-trick fach arall yn cael ei groesawu gan Nef Powell a'i dîm rheoli.
Joe Phillips wedi chwarae rhyw ran ym mhob gêm y tymor hyn i'r Aberystwyth. Dim ond un wedi sgori y tymor hyn. Yn y cyfamser, Declan Poole yr eilydd sydd ar lawr. Tîm hyfforddi. Cei Connah, Andy Morrison, Craig Harrison. Wrth gwrs cyn rheolwr y Seintiau Newydd sydd parhau ar y blaen yng Nghoes Oswallt yn erbyn y Dre Newydd. Ac gymau byw. Honna wythnos nesaf yw benderfynu. Llawer yn dibynnu ar be mae Caernarfon yn gwneud y fori yn ei gêm nhw. Met Gaerdydd wythnos yn wedyn yn erbyn Cambrai yn y Clydach. Yn rhwng derfynol Cwpa Nathaniel MG. Ac wedyn ar ddiwedd y mis Bangor yn erbyn Caernarfon. Derby Gogledd Cymru. Yn sicr y fod yn dipyn o gêm. And dwi'n mynd edrych yn dda ar Declan Poole. Yr eilydd ar fi'n cael ei dynnu o'r ca. Hercian. Ac unwaith eto Andy Morrison, y tîm rheoli Cei Connah yn gorfod ail-drefnu pethau. Declan Poole yn gadael gyda ganaf. A Rob Hughes sydd yn dod ymlaen yn ei le. Cyn chwaraeo'r prestatyn a Rhyl. Cyswllt clir yn fanna gyda Neil Gibson. A dreuliodd cyfnod y ddechrau tymor hyn yn cynorthwyo Andy Morrison. Parker yn cyn chwaraeo'r prestatyn hefyd wrth gwrs. A Rob Hughes, un o se'r prestatyn wedi dod at Cei Connah. Walacott. I fentro mlaen. Bron i chwarter awr yn weddill. Hughes, yr eilydd. Gwaith da gan Walacott. Gan fod Matty Jones. Chwarae fel cefnwr chwith. Hyn yma, mae wedi chwarae rhan fwyaf o'r tymor fel chwaraeo'r canol ca yn y canol. Nath ei wario dipyn yn fel cefnwr chwith y tymor diwetha. Dyna Ryan Walacott. Cefnwr canol Aberystwyth. Fe ildiodd ei cwrs motyn yn yr hanner cynta. Fe fethodd ei gyfle i glirio cyn yr ail gol. Cei Connah yn y cyfamser yn hapus iawn i adael i'r cloc hyn lusgo tuag at y 90 funud. Heibio i hynny, fe fydd triphwynt heno yn holl bwysig. Dyna'r unig beth oedd eisiau ar Andy Morrison. Jenkins yn taclo. Bakare i'r canol at Rob Hughes. Yn ffigio ac yn troi. Gwaith da gan Andy Owens yn parhau ar meddiant, yn curoedd i fyd, bron y creu lle iddi. Matty Jones i glirio, a Declan Walker sy'n bech yn chwarae bron fel amddiffynwr, mae'n mor ddwfn i gasglu'r bêl. Dim mantes medde'r dyfar. Wes Baines sydd yn parhau. Bron i bawb i Lee Jenkins, yr amddiffynwr canol. 9 chwaraewr gydag Aberystwyth ar y mil cwrt gyna. Digon i'n Eli. Nidnol. Parker peniad. Cei Connah parhau drio dianc. Bakare. Gwaith da, Holmes nôl at Bakare. O Wild y tu fas iddo fe, methu darganfod y blaenwr. Danny Holmes yn y cyfamser yn y canol. Nôl mas at yr asgell dde, lle mae Michael Wild yn aros amdani. Parker. Parker ymlaen. Walacott ar peniad. Jones. Joe Phillips. Tro cynta i ni weld e sydd fe ddod i'r ca. At Declan Walker. Dyna James Owen yn gwneud ei waith eto. Yn darllen y gêm yn dwy'n y bêl. A Bakare yn ymosod.
Jenkins yn erbyn James Owen. Y ddau yn methu'r gic. Ac Owens yn y cyfamser, y bel i'r canol. Wild yn codi! Y fodfedd o daro pedwaredd Cei Connah heno. Y bel yn dod i Owens mas ar y chwyth. Y blaenwr canol yn ddigon bygythiol mas ar resgyll hefyd. Wrth i Aberystwyth ymosod yn y cyfamser. Joe Phillips yn parhau daclo, parhau i danio tro mae gyda'i dod chwyth. Ond y cyfle gorau yn y munudau diwethaf, fi'n credu yn cwboi Michael Wilde. Owens mas ar y chwyth, y croesiad. Dwi'n credu cyffyrddodd y bel a wallt Michael Wilde. Mae eisiau tyfu'r gwell na sy'n am gyrraedd y bel tro nesaf. Cei Connah yn parhau i fygwth felly. Wedi bod nhw 2-1 ar y blaen. Wilde ar peniad, Owens yn pwyso, Walcott yn bachu ddi rhywle. Edwards. Spittle. Walcott yn gadael hwnna. Wel, colled arall mae'n debyg i Aberystwyth os nag os rhyw wyrth yn yr 10 munud, chwarter awr ôl yma. Ac o ystyried yr hediad aruthrol yna yn ôl y mis Hydreg, y mis Tachwedd, a'r chweched safle o leia yn bron yn sicr. Ac sydd Caernarfon yn ennill y fori yn eu gêm nhw. Adre yn erbyn Caerfyrddin ac fe fydde Aberystwyth yn sicr o dreulio gweddill y tymor yn y chwech isa, yn brwydro am y 7fed safle ag 1 cyfle i gyrraedd gemau ail gyfle Ewrop. Dwi'n credu fydd nifer fan hyn goedlan y parc yn ystyried hynny fel tipyn o fethiant o ystyried yr hediad yna rhai misoedd yn ôl. Ond dyna reality sy'n wynebu Nef Powell a'i dîm. Wrth i'r bel ddod nôl at Bacare ar y mil y cwrt yn tanio. Bacare eto hanner cyfle. Yn troi, yn gosgi hwnna. Heibio i Terry McCormick i mewn i gefn y rhwyd. Pedwaredd Cei Connah ar triffwynt yn hollol ddiogel bellach. Michael Bacare. Amddiffyn gydag Aberystwyth eto methu clirio. Y bel yn dod nôl at Bacare. Yn glyfar, yn gelfydd. Yn llusgo honna nôl, yn curo'r amddiffyn ac yn crymanu ergyd hyfryd i gefn y rhwyd, heibio i McCormick. Ac Aberystwyth edrych yn lletwyth iawn yn y cefen, ond tipyn o hynny o achos y dawn cryfder. Dyfal barhad, blaenwyr ac ymysodwyr Cei Connah sydd wedi bod yn hynod effeithiol y prynawn yma. Nhw wedi gwastraffu ambell i gyfle hefyd, fe allai wedi bod yn fwy na peder. Mae Bacare sydd wedi cael gêm effeithiol. Bydd e bron a creu yr ail gôl. Dwyn y bel ar y milcwrt Cosby Aberystwyth. Llusgodd i mewn i'r cwrt Cosby. Bacare'n casglu 10fed o'r tymor ac yn parhau i sereni i dîm Andy Morrison. Felly, ar frig y gyngred, mae'r tîmau cryfa yn dangos pam i bod nhw yn cael bod yna. 4 gôl i'r Seintiau yn erbyn y Dre Newydd yn barod. A gyda 10 munud ar ôl, Cei Connah wedi taro 4 oddi cartre fan hyn yn Aberystwyth hefyd. Daron nhw 4 yn erbyn y bala hefyd. Ar ddydd Calan. Rhai wythnosau nôl fe daron nhw 6 yn erbyn Caerdydd, Met Caerdydd. Felly maen nhw'n dîm sydd, unwaith maen nhw'n dechrau sgori, maen nhw'n parhau i bwyso a parhau i chwilio am goliau. Wel,
Yn y chwech isa fydd Nef Powell yn rheoli yn debygol o'n i bai fod na ganlyniad mawr yn erbyn y Bari wythnos nesaf. A Caernarfon yn colli gemau nhw hefyd. Gyda nhw gêm gytre yn erbyn Caerfyrddin y fori. A fe all y chweched safle fod yn ddiogel yn erbyn amser swper. Ac allan o afel Nef Powell a'i dîm. Ryan Edwards. O dan bwysau gan Morris. Walker. Eto, ddwfn iawn. Wallacott. Yna opsiynau o'i flanau. Mas i'r chwyth yma'n mynd at Joe Phillips. Walker. Dim dawel arall i Walker. Wnaeth i creu llawer yn ebyn y dre newydd yn y ddwy gêm na chwaith. Wallacott. A'r bel i mewn at Mendes. Dwi'n siŵr be nath e. Yn trio dynwared Henry Jones dwi'n credu. Yn dianc rhag yr amddiffynwyr. Dwi'n credu fydde pob hyfforddwr wedi mynnu fod e'n chwipio honna mewn ar hyd wyneb y gôl gyda'i drod chwyth. A rhyw syniadau eraill ymhen Paulo Mendes a'i fflacho'r llachar. 4-1 ar ei ôl i. Dyna mae'r chwaraewr canol can trio gwneud. Jenkins a Terry McCormick yn camddeall i gilydd unwaith eto. Wel, nid gêm gorau McCormick mae hon. Wedi giro Peter gwaith. Ambell i gyfle wedi chlirio oddi ar y linell hefyd. Gath ei glec ar ddechrau'r rhan y cynta. Falle fod hwnna'n ymharu ar ei allu i gyrraedd y peli hyn. Fydd eisiau iddo fe gyrraedd un arall yn fan hyn. Tafliad hir arall Owens. Cori hon yn uchel tuag at y blaenwyr. Wallacott yn penio, Jones yn penio. Dim wedi mynd yn bell iawn. Rob Hughes ar ergyd. Cyfle arall. Tro mae Morris. Ac i mewn i eisteddle dias mae hwnna'n mynd. Wel, Cei Connah ar y brig hyn yma. Ac yn mynd i barhau ar y brig o leia am wythnos arall. Tîm Andy Morrison. Yn casglu'r triffwynt i gosod nhw 4 pwynt ar y blaen i'r Bari. Ac yn parhau 2 pwynt ar y blaen i'r Seintiau Newydd sydd hefyd wedi ennill yno. 4 dim ar y blaen o leia, fydd yn syndod as nhw ddim yn ennill. Wallacott ymlaen. Rwan yn brwydro gyda Spittle. Spittle yn gryf. Yn brofiadol, yn gwybod beth i wneud. A taflu pil. Lawr y ca eto. Wallacott a McCormick. A Jenkins yn gorau gosod hon rhywle. Lan i'r cymylau mae'n mynd. Mendes yn y canol, yn brwydro, yn colli meddiant. Bacari yn trio manteisio. Holmes. James Owen. Yn hapus i adael i Declan Walker ymestyn. Un o gynreolwyr Clwb Pêl-drod Aberystwyth, Tommy Morgan. Wel, ddim yn rhy drist. Mwynhau i hunan. Ie, ar y teledu y ddau na chi. Trafod gyda tad Glyndŵr Hughes, 2 o Cei Connah, Clwb Pêl-drod Aberystwyth. Fydde Glyndŵr Hughes cael ei groesawu ar y ca prynhama, dwi'n credu. Dim llawer yn yr ail hanner hyn gan Aberystwyth yn yr ymosod. 2 flaenwr lan o blaen rwan ag Amadi ar naill wedi cael cyfle da yn erbyn Danby ag amddiffyn Cei Connah. Ac er i bod nhw yn y 6 isa ar gyfer weddill y tymor yn debygol o leia. Dyw'r gemau sicr ddim yn mynd i fod yn haws. Rob Hughes ar tafliad cyflym ac yn fflachio taran o groesiad ar hyd wyneb y gôl. Roedd yna gam sefyll. Rob Hughes yn awchu i greu argraff mwyn cael dechrau gêm efallai.
Hughes wedi treulio hanner I gêm yn dod oddi ar y fainc y tymor hyn. Petai Aberystwyth yn y chwech isaf, fe fydden nhw'n gwynebu tîmau sydd yn cryfhau ar hyn o bryd. Y newyddion mawr heno fod Leon Britton wedi arwyddo I glwb pêl-droed Llanelli. Leon Britton wrth gwrs I swydd diwetha'n rheoli Abertawe yn uwch gyngred Lloegr. A ddechrau'r tymor yna yn chwarae iddyn nhw hefyd yn uwch gyngred Lloegr. Felly digonedd o brofiad a statws a gallu yng nghanol ca Llanelli am weddill y tymor. Gewch chi weld I gêm gyntaf fe nos Lyn ar Sgorio. Hanner awr wedi 5. Gêm yn erbyn Llandudno, brwydr anferth ar waelod y tabl yn fan'na. Mae Llandudno wedi cryfhau hefyd. Les Davies yn symud rhai milltiroedd I lawr yr A55 o Bangor I Llandudno. Mae sôn fod Llanelli yn awyddus I arwyddo mwy o chwaraewyr hefyd, felly digon o glybiau yn y chwech isa yna yn cryfhau. Wrth I Bacare ddangos I gryfder yn gwthio Mendes un ochr, dangos I ddawn I giro Declan Walker yn gosod honna cyfle I Hughes danio ergyd. Bacare ddim wedi stopo. A Hughes yn awyddus iawn I greu argraff. Jenkins eto yn y ffordd. A Bacare bron a creu gol arall. Yn chwaraeo'r hynod o werthfawr I Cei Connah. Goliau. Yn taclo nghanol ca, mae e'n creu cyfleon. Cic gornel arall I Cei Connah yn hwyr yn y gêm te. A'r chwybon wedi chwythu, mae'r gêm hyn wedi colli tipyn o'i dan. Mae'n rhai cyfaddau. Pan chi bedair un ar reoli. Un o'r pethau pwysicau yw sicrhau fod hi'n mynd yn 5. A'r gic gol na ddim wedi gadael y cwt clasbu. Mae'n rhaid I Tony McCormick I chymryd I eto. Mendes. Gêm dawel iddo fe. Pan mae Aberystwyth yn chwarae'n dda. Gan amla mae Mendes yn chwarae rôl bwysig yn y gêm yna. Spittle wedi dod mlaen fel eilydd ar yr egwyl yn lle roi'n Wignall ac wedi sicrhau fod pethau'n gadarn iawn yn y cefen I Cei Connah. Aberystwyth wedi methu creu llawer o gyfleon. Walker sy'n gorfod chwarae bron fel cefnwr canol nawr mwyn cael y bêl. Darganfod Amadi. Disney yn troseddu. Amadi eto. Mendes. Taflu'r at Ryan Edwards. Ffigio'r un ffordd. Trio mynd ffordd arall. Troliaddiad Rwan. Amddiffyn Cei Connah yn edrych yn gyfforddus iawn ar hyn o bryd. Yn cerdded bron. Wrth I Spittle ddarllen y gêm I ryngipio. A mentro ar ben I hunan. Yn trio taflu honna tuag at Owens yn y cwt Cosby. Walcott yn gwneud y gwaith. Spittle yn erbyn I gyn glwb. Na, mae amddiffyn Cei Connah edrych yn fwy cadarn yn yr ail hanner. Un amddiffyn feidd gorau'r gyngred, fel fyddwch chi'n disgwyl I dîm sydd ar y brig. Dim yn y seintiau sydd ar record amddiffynol gwell. Holmes, nôl at Spittle. Yn trio gwasgu hon i'r canol, ac mae wedi dod i'r canol ac mae'n y bumed. Y Parker wedi rhwydo. McCormick y golwr ar lawr yn gofyn. Ble oedd y cymorth, ble oedd yr amddiffyn. Y bêl i'r canol gan Spittle yn wreiddiol. Cyffyrddiad i'r canol gan Wild. A Michael Parker yr amddiffynwr canol. Mae'n gyffyrddiad bach clyfar gan Wild
i fod yn deg, a mae Parker yn y lle iawn i rwydo. Cei Connah yn casglu 5 heno. Ond mae amddiffyn Aberystwyth. Yn ei chael hi'n anodd iawn heno yma. Wedi gorfod ail drefnu, wedi colli gwdl yn y canol. Jenkins wedi dod i'r can i le fe, ond os da... Mae eisiau mwy na ail drefnu i wella'r amddiffyn, mae rhywun yn tybio. Mas at Phillips ar y wyth, sydd yn curo'i ddyn. Yn glyfar heibio un arall, a Phillips yn parhau i drio gwasgu honna i mewn cyfle hwyr am gôl gysur. 5-1 o hyd i'r ymwelwyr. A'r tîm sydd ar y brig hefyd wedi ymestyn i neu gwella i gwahaniaeth goliau. Felly'r seintiau wedi bod nhw'n dal o fewn cyrraedd. Nhw ddim wedi gwella i gwahaniaeth goliau dros yr arweinwyr. James Owen, syml, tu ôl i'r amddiffyn. A mae Owens yn casglu ddi. Morris yn cyrraedd y tu fas iddo fe. Gwaith da i ddarganfod Bacare sy'n mentro ac yn curo Jenkins. Bacare i'r linell gôl yn troi yn parhau i ddarganfod cyfle arall am chweched. A Rob Hughes yr eilydd sydd yn dathlu. A buddigoliaeth gyfforddus yn troi yn grasfa ar goedlan y parc. Bacare unwaith eto yn curo Jenkins y tro yma. Yn mentro heibio i Mendes a gosod hon ar blat i Rob Hughes. A'r eilydd yn cwpla pethau ac yn diflannu gyda'r triphwynt cyfforddus iawn i'r ymwelwyr. Bacare yn creu eto yng nghanol pethau i Cei Connah. Ac unwaith eto amddiffyn Aberystwyth yn methu delio ag ymysodwyr Cei Connah. Wel, mae gobeithio nhw o gyrraedd y 6 ucha yn diflannu yn gyflym iawn. I gwahaniaeth goliau dipyn o wath na un Caernarfon nawr. Bron i 15 gôl o wahaniaeth, a dyna'r chwiban ola ac yn drigaredd bron. Nef Powell ac Andy Morrison yn ysgwydd llaw, ond fe oedd y gêm hyn drosodd amser maith yn ôl. 6 gôl i'r ymwelwyr. 2-1 ar y blaen ar yr egwyl. Goliau gan Andy Owens a Callum Morris o'r smotyn cyn hynny. A Madi yn bachu yn ôl, ac am ryw 10 munud ar ddechrau'r ail hanner, fe roedd Aberystwyth yn edrych fel i bod nhw am ddod yn ôl i'r gêm cyn i Bacare a'i gyfeillio'n rhwydo 4 gôl arall ac ymestyn mantes Cei Connah ar frig uwch gyngred Cymru. Diolch am ymuno ni, a cofiwch chi am sgorio nos lun a sgorio nos Fercher nesa am bigion y penwythnos. A nos da i chi.